Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, wwiɣ-awen-d yiwen usewwi, yiwen uniwel deg Yennayer. Yennayer aseɛdi amerbuḥ f Imaziɣen akk n ddunit. Aql-aɣ newweḍ, azekka ad nekcem 2971, 2971, la date-nneɣ taqdimt, nezwar yakk leǧnas. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir, di ṣṣeḥḥa d lehna akked teɣzi n leɛmer, yakk Imaziɣen n ddunit. Wwiɣ-awen-d ass-a kan aniwel-agi, ad wen-d-fkeɣ isufar ad d-theggim. Mbeɛd ad awen-d-fkeɣ, ad wen-d-mleɣ daki yiwen ddwa, samḥet-iyi, yiwen ddwa n tusut, yelha mliḥ mliḥ. Ɛerḍeɣ-t, jerrbeɣ-t. Tura ad wen-d-fkeɣ isufar-is. Ma d tura, ad wen-d-iniɣ kan acu ad d-theggim deg uniwel-agi i ara xedmen Imaziɣen deg useggas ajdid. Akka, asewwayen wigi, isem-isen uffiyin, lmeɛna uffiyin, d widen i yettcuffun, wakken tcuf, tefsi, tili lɣella useggas. Teẓram belli d la date-agi n tfellaḥt, agricole, la date-agi n Yennayer, deg-s i la teẓẓu. Donc, waki wakken ad yili useggas n lxir, i wakken ad yili useggas n dderga daɣen ad timɣur, voilà, donc, wiki uffiyin, lḥaǧa i yettcuffun, ad tcuffun. Donc, akka. Isufar ad theggim, akka i twalam, belli ɛla ḥsab layal. Yiwen n winnat, une quantité, daki nekkini wezneɣ-d 100 gram. Donc, tebɣam 200, tebɣam 300, tebɣam akka ki tqisem s lkas, voilà, ɛla ḥsab layal. Teḥwiǧem daki yiwen n tlubyant aki m timiṭ taberkant, daki s sewwayen Leqbayel. Teḥwiǧem daki ibawen, ibawen, kullec ad yili yellexs, ad teslexsem deg waman, leɛca i slexseɣ yakk wiki. Yakk kif kif lḥemmeṣ. Daki, imi d amecṭuḥ, waki d irden, imi d amecṭuḥ akkaki, ad tuqmem sin yeḥricen. Yiwen n uḥric n wiki, sin n yirden. Irden axaṭer mi mecṭuḥ, bac ad d-iban cwiṭaḥ akkaki gar-asen. Amzun d seksu. Voilà. Ad ttkeṭṭiren ad zik deg yirden. Wiki rennun cwiṭ cwiṭ, aḥric aḥric. Ad teḥwiǧem daki zzit uzemmur, ad ten-ssewwayen s zzit uzemmur d lemleḥ. Waki zik. Ma yella tura, atan twalam, nessen, yella lɛaqaqer-agi llan, zik ulac-iten. Tura daki ad teḥwiǧem lemleḥ, lemleḥ ɛla ḥsab lgu-nwen, cwiṭ ixef n tejɣelt, ifelfel aberkan. Daki ddmeɣ-d tijɣelt bac ad ken-id-sfehmeɣ belli tijɣelt-agi n lkemmun, lkemmun yettak-as acuffu, yettak-as les gaz, parce que les légumes secs xeddmen les gaz di tɛebbuḍt n bnadem. Donc, ma tuqmeḍ lkemmun, ur ken-ttcuffun ara. Ur ken-ttcuffun ara yakk. Voilà. Tura wiki d isufar n wuffiyen akka wen-ssewweɣ tura. Tura qbel ad nebdu aniwel-agi, ad wen-d-mleɣ yiwen n ddwa yeshel, yelha. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem, teḥwiǧem 2 ritlat n waman, teḥwiǧem daki ṛebɛa n tleftin. lleft-agi. Ṣafi, lleft-agi ad tebḍum akka cwiṭ cwiṭ, d imurṣuyen imecṭuḥen. Ad t-nerr ad yeww deg waman. D ayagi i yellan deg isufar ad teḥwiǧem i ddwa-yagi n tusut. Jerrbeɣ-t, njerreb-it yerkul. Tameṭṭut n mmi truḥ ɣer ṭṭbib, ɣur spécialiste, 15 n yum i as-tessedwa. S d acu ur tettruḥ ara tusut. Nekkini, yelli, donc njerreb-it. Bɣiɣ ad wen-t-id-fkeɣ i wakken ur tettruḥum ɣer ṭṭbib, ur d-tettaɣem ddwa. Ilaq ad yessenɣes bnadem aṭas n ddwawat-agi. Tikwal ur sɛin ara nnfeɛ. Tikwal akka. Tikwal iḥellu bnadem yes-sen. Tikwal, atan twalam, tusut, ilaq ad tt-ilawi bnadem, de préférence akka s wiki. Illa zzeɛter, les tisanes, lqareṣ, tament n lḥer. Aṭas n wedrim ay icuḥ bnadem ma yexdem wiki. Yerna lhan i ṣṣeḥḥa. Lleft la ixeddem, la iṣeffi, ad ṣeffint yakk idmaren-nneɣ, les poumons. Les poumons yakk ad tent-iṣeffi. La yettruḥu direct ar les poumons. Ṣafi, deg tusut, ma teswem waki, jerrbet-tt, ur tneddmem ara. Voilà. Ad wwent, ma yeww lleft, ad t-id-tekkseḍ, ad tmiksiḍ, ad teṣfiḍ aman-agi, ad tmiksiḍ, mbeɛd mi tmiksiḍ yuɣal am la purée, ad terreḍ mbeɛd s aman-agi. Mbeɛd d aman-agi ad tesseḍ ass kamel. Tura ad t-awiɣ ad yeww, ad t-rreɣ ad yeww, ma yeww mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ma yella tura, ad nekker ad nesseww wiki. Ibawen-agi, ilaq ad sen-nekkes wiki. Parce que aberkan akka d-iṭelliq aman iberkanen. Akka akka ad tent-neqqim. Mulac s iqecran-is, la yettewwa xir ma yili s iqcer-is. La yettewwa belxef, ɣas ma yeqqur ad yeww. Ma yella akka s iqecran-is. Voilà. Aql-i qqumeɣ-d aman di la cocotte-minute. Win yeksan la cocotte-minute i wakken ad d-wwen belxef. Mulac win ur tt-nesɛi ara ad yuqem casserole normal. Donc, d aɛeṭṭel kan ay ɛeṭṭlen di tiwwit, d aya. Twalam, lxeḍra-agi taqurant tewɛer i tiwwit. Donc, aql-i ad uqmeɣ dagi, uqmeɣ-d aman. Ad s-d-uqmeɣ zzit uzemmur, azal n snat n tjeɣlin. Ad yeww deg-s zzit uzemmur daɣen ad tessewway. Ad tessewway lxeḍra-agi taqurant. Ad ten-ǧǧeɣ ama wwlen-d tiwli-nni tamezwarut, ad ḍeggreɣ lxeḍra-agi taqurant. Tura atnin bdan ad ttawin waman. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara ad ternum yiwen n uḥric n lɛdes, ula netta lxeḍra taqurant i d-nesmir. Talubyant. Ibawen. Tiḥemmuṣin. Nernu irden. Tura ad rreɣ fell-asen lɣum, ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ma yella d lleft-nni umi rriɣ ay ttewwa, atan akka. Ma d tawel, casserole, ad as-tesneɣsem, ad teǧǧem ad yeww. Atan tura yewwa lleft-agi, atan yers, tura ad ṣeffiɣ, ad t-id-kkseɣ yakk, ad t-miksiɣ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ṣeffaɣ-t-id, miksiɣ-t, atan twalam, yuɣal comme une purée, tmiksiɣ mliḥ mliḥ. Aman-nni i s-kkseɣ, ad sen-id-rreɣ akka. Ad terwim akka. Ad teswem yiwen n lkas à jeun, yiwen n lkas f 12, yiwen f 4, xemsa, ṛebɛa lkisan ar xemsa i wass. Ad ten-tessem am waman. Ṣṣbeḥ, yelha win ay yeswen lkas-agi à jeun, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, netta d amezwaru, ad s-teẓmiḍ nnefṣ n tqareṣt, deg yiḍ daɣen ad teswem yiwen n lkas, akka ad tesseḥmum, yelha ma tesseḥmamt. I win i yettusun lhant-as les tisanes-agi yeḥman, yakk lḥaǧa yeḥman. F 12, f 4, f 10, ad teswem ayen umi tzemrem. Yelha, yeṣfay les poumons. Donc, tusut ad awen-truḥ di yumayen, telt eyyam, alma d ṛebɛa eyyam. Win ay tban akkaki ṛebɛa eyyam direct, ad yeḥlu seg-s. Il faut éviter ddwawi-yaki yakk d ṭṭebba. Sneɣset mliḥ mliḥ wiki. Donc, ad tesneɣsem i texriḍt-nwen, ɣlay ddwa, rnu ṭṭbib, wa tesneɣsem daɣen diri-t i ṣṣeḥḥa, les antibiotiques n waṭas. Yakk ddwawiyat irkul. Atan ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi, parce que telha mliḥ, jerrbeɣ-tt, n tusut, ad teḥlu, ncallah. Tura ad uɣaleɣ s ufiyin-nni-inu. Tura mi ten-tekcem akka tiwwit, atnin, ad sen-d-uqmeɣ ifelfel aberkan d lkemmun akka akked lemleḥ. Ad rnun daɣen ad wwen deg-sen. Atan tura kkseɣ-ten-id, wwan. Tura yella win i ten-iḥemmlen akka s la sauce. Ad d-amreɣ cwiṭ s la sauce. Yella win i ten-iḥemmlen ad ten-iṣeffi, ad sen-ikkes la sauce, ad ten-yečč akkaki tiḥebbuyin. Atan tura ṣeffaɣ-d yiwen n uḥric, wayeḍ ǧǧiɣ-t akkaki di la sauce. Yella wi t-iḥemmlen akka neɣ akka. Ad as-tessegrim zzit uzemmur. Waki d lqut n zik. Ssexdamen aṭas zzit uzemmur. Ula d wayeḍ daɣen kif kif. Ata ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ad wen-tt-id-serseɣ tameddit-agi, i wakken ad tarḍem i yennayer, aseggas imaziɣen, 2971. Ssarameɣ aseggas ameggaz i mkul amaziɣ yellan di ddunit merra. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat.